Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ халӑх итлевӗ ирттерчӗ. Унта 3 ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Хушма укҫан пысӑк пайне вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавне тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Тӗплӗнрех парламент корреспонденчӗ Елизавета Зайцева каласа парать. 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук тытӑмне улшӑнусем пулӗҫ. Усламҫӑсен куланай 2% ытларах тӳлемелле пулӗ. Компанисене кӑштах та пулин ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе куҫакан пурлӑхшӑн налукран хӑтарӗҫ. Хушма тупӑш налукӗ федераци хыснине каять пулсан, куҫакан пурлӑхшӑн вара республика бюджетне кӗнӗ. Ҫавна май ҫухату 2019 ҫулта 971 миллион тенкӗ. 2020-2021 ҫулсенче пӗрер миллиард тенкӗпе танлашӗ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Пирӗн енчен пысӑк ун пек улшӑнусем, замечанисем пирӗн енчен пулмарӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн, каларӑм те, вӑл законпа килӗшӳллӗ йышӑннӑ документ. Питӗ пысӑк программлӑ документ. Паллах ӗнтӗ, вӑл ҫывӑхри 3 ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республики мӗнле аталанса пырасси, унта мӗнле ыйтусене пӗр чи малти вырӑна хурса значит, пурнӑҫа кӗртесси ҫак паянхи бюджетпа ҫыхӑннӑ. Палӑртса хӑвартӑмӑр эпир хамӑр ларӑвра. Кунта вӗрентӳ, сывлӑха сыхлас, физкультура тата спорт, халӑх ыйтӑвӗсене ҫӑмӑллӑхсем парасси тата ытти те тӗп вырӑнта тӑрать ҫак бюджетра, пулас бюджетра. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, бюджета йышӑнмалла, тӗрлӗрен сӗнӳсене тӗплӗн пӑхса тухмалла. Ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн штрафсем малашне ҫул-йӗр фондне куҫӗҫ. Укҫа-тенке ҫулсене пӑхса тӑма тӑкаклӗҫ. Специалистсем хак панӑ тӑрӑх, вӑл ҫулталӑкне 450 миллион тенкӗпе танлашать. 2019 ҫулта республика бюджечӗ 47 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлав, культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн халӑх итлевӗччен 10 кун маларах ҫынсем бюджета улшӑну кӗртессипе сӗнӳпе тухма пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче пурӑнакансем шкул ҫӗклеме укҫа-тенкӗ уйӑрма ыйтнӑ. Ыйтӑва Патшалӑх Канашӗн бюджет, финанспа налук комитечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Енчен те комитет пуҫарӑва ырларӗ пулсан, ыйтӑва чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн сессийӗн кун йӗркине кӗртӗҫ. Ун чухне депутатсем бюджет проектне йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.